Hi, baby. Which is bigger now? I get you, Baba. How far una dey now? Adult Nation. IV. Baba, you suppose dey perform for this show. You suppose just get your own confirm. Over this life, enjoy yourself, oh. Nothing dey this life. Mohbad die, him papa wear him cloth, go do interview. Na be you wey no sabi sing. Baba, any money wey I get now, I go squander am. Nothing you wan tell me. For Nigeria, if you like, spend your money wisely, e go still finish. Baba. Make the money chop money. Hey. DJ, big that we go chop the money. You no fit wise pass this economy. Nigeria, ha. Baba, every day, now everything dey increase. You know say if na this period prodigal son do that thing, papa for kill am. Oh, in this life, have money, you go suffer. Baba, get money. See, this life, anything you dey do, hustle o. You know say, for example, who I go use as example? Who get money here? Who get money here? Ehen, ma use Sir Adult. Imagine any problem wey fit make person like Sir Adult cry, fit kill MC Kevin Great instantly. Our Father in heaven, I pray for money flow. Just get money. And guys, listen, if you dey here, you no get money, no feel bad o. Just relax. Everybody dey broke once, once. Except your own don dey tey. Àdúrà àgbà o, owó yẹn á wà o, bust down. Look at that. If you don dey tey, na their problem don dey o. From drinking Hennessy to four cousin, from threesome to masturbation, you say na low key. Baba, you don fall. I get money. See, and girls, you sef, be wise o. You get some girls now wey dey in a serious relationship with broke guys because of nobody knows tomorrow. Dey play. Nobody knows tomorrow for boyfriend wey be vigilante. Ah, Baba, nobody knows tomorrow for boyfriend wey be vigilante. If God bless am tomorrow, wetin you wan be? John Wick? Dey play. Na why I dey even dey tell people, as me I dey here now, na only girl wey believe in tomorrow fit date me because today nothing dey. I was looking for a virgin wey I go marry you. DJ, make I no dey find any virgin. I no even want who go love me for who I am. I go still spend. I just dey find somebody wey believe in love because Nigeria, once you tell Nigeria girl say, "I love you," the girl don dey see you like Opay. E don cast, last, last. Na everybody go chop breakfast. DJ, make I see girl wey promise to build with me. You know say na the girl still dey bill me 300,000. She wey know say we dey build. I leave the building for her. No come stress me, abeg. Baba, see, I dey always dey tell people for Nigeria, any man wey fit catch girl wey dey shit for relationship, forget, Baba fit catch antelope. Nigerian girls wey smart. You know say na only Nigerian girl fit introduce her two boyfriend to each other, dem no go know. She go say, "My love, meet my sweetheart." Baba, you be like, don catch you dey shit. Na only Nigerian girl fit introduce her two boyfriend to each other, dem no go know. She go say, "My love, meet my sweetheart. My sweetheart, meet my love." The two idiots go come shake. Ah, Baba, how far? Nigeria girl. Nigeria girl, dem smart die o. 2014, I dey in love. I carry girl go shrine, mo go take oath. You know say na for the native doctor shrine, the girl leave me, follow another boy wey come do blood money go. Na me and the Baba later take the oath. Bring it on, bring it on. DJ, make I that. Nigeria girls, dem smart. If Nigeria girls dey cheat, Baba, you no fit o. My ex be the true story o. My ex be dey cheat on me with dildo. Listen o. Inside one room, my ex be dey cheat on me with dildo. Come dey cheat on that dildo with another dildo wey big pass that first one. Me and the first dildo, no, no. Looking at she kill the goat. Baba, Nigeria, listen. Na man wey girl never do something before dey go fight for girl o. Ah! Na why if he carry oyibo man girlfriend picture, go show am, "Is this your girlfriend?" The guy dey boldly dey tell you say, "Yes, this is my girlfriend." Carry Nigerian man wife picture, go show am, "Is this your wife?" He go first ask you, "You know am? Any issue?" At that point, who she be to am now depend on who you wey dey ask be to her. E dey whine. Nigerian girls dey play. Na why I dey tell people, if you dey in a relationship, take note. There is a difference between your my one and only and your my one in a million o. Your my one and only, na just you, you're safe. Your my one in a million, baba, men mount, na you no know. Just dey play, just dey play. You think say na me you dey do? DJ, make I die. Baba, omo, 1 liter of fuel now is about 800 naira. Girls, take note. All these girls, you know say girls dem sabi ask mumu question. You come visit me, I wan jam for you. You still dey ask me if I love you. Then they wan jam for ashawo. Diamonds on my ring, diamonds on my pinky. I dey wait for the kele wey go come and play, play. You know big ways, yeah, my life so crazy. DJ, make I laugh. Then they wan jam for ashawo. All these girls dem, una take note o. 1 liter of fuel now is about 850. If you dey come visit me this period, you see this talk. This is not what I came here for. Na before I on gen o. If you know say you no plan to do anything, talk ma bring bench outside. Because whether you dey in the mood or not, if you allow me on that gen, mama, just dey wet. It's tall racks till infinity. I used to have. I know why I dey talk. I know girls now no dey laugh, dem dey both face. Na who dey buy fuel, the thing dey pain. Because no be when I come after everything now, I don on gen, I don on AC, everything, I come touch you. You come dey tell me say, "Chaka Chaka, I did not know you're like this." I am like that o. Make you dey know now. Which one be I did not? 2 liter of fuel don go down. You say, "I did not know you're like this." Oya, now wey you don know, climb bed fast. Fuel no too dey that gen. Make God no punish you. Me, did I know fuel will be like this? Thank you. My name is Chaka Chaka.